Akromon khainai khe BJP rok se Tipra Mothano joto jaga akromon khaio. Thangnai 29 tarigo BJP ni central ni sobhapoti JP Nadda jephuru phaikha Khumulwngo, borokni o Khumulwngo jonosabhago borok se kwrwi. 4 theke 5000 borok wngano, obono se borok bahai khaiwi, mane, reaction ha Tipra Mothano lama kasugwi o BJP ni jonosabhago sogwi liya bo hwnwi. Jodi ba chwng lama kasugo hwnkhe police proshashan সরকার আসার পরে তিপ্রাসাদের অনেক উন্নয়ন করার জন্য আমরা দেখতে পেয়েছি কি করেছেন। আপনারা শুধু নিজের স্বার্থের জন্য অনেক কিছু করছে, কিন্তু আমাদের জনজাতি জাতির জন্য কিছু করছে না। শুধু বিভিন্ন সময় বিভিন্ন রকম ভাবে মারামারি দাঙ্গা সৃষ্টি করছে। আপনারা দেখছেন, norok saimano, কয়েকদিন আগে কোনো এক রাজনৈতিক party rok Nolsoro meeting khaiphuru BJP gunda bahini rok borokno attack khaio. Erpore borok teibo sago, chwng sabka saath sabka bikas. Asole borok sabka saath sabka bikas mane nijini bagwi se borok sob somoi uansugo. Haini bagwi chwng chini Tiprasa rok ma bujinai, chwng rajniti khaiwi onek bosor wngkha, phiyaba chini Tiprasa rokni bagwi taktwi porjonto kuno success lama phaiyako. Chwng kaisa BAC chairman manai, o BAC chairman motabek kwbangma development samung block o tongo, hwnkhe chwng kaisa kaham twi lwngnai, sep sop manai, nok manai, current manai, atwi khai chwng khai mano. Haini bagwi VC election o bo norok ADC khe jemne chini borom gwnang MDC Debojit no norok vote rwgwi pass khai rwma hai VC election o bo norok o chini Tipra Motha no vote rwgwi chwng block capture ma khainai. Block capture khaimani pore se chini je local ni je problem, chini je mayani je problem, obono block thekana chwng solution khaimano.